Awle, KT channel panin ah a thakin ah muak kik leuleu ngei le maw. Hih tengah i sanggam CNDF i theih ziau dingin ah Falam galkap lamte maw, training sinna nasia mahmah uh hi. Mizote pau le changtlung ci ni maw, changtlung thei mahmah in ah kician ei Zomi sungah hih dan training na i nei nai diam cih ding phial hi ei maw. Thupi sa peuhmah a tawp dong na en leu cin. Khau paisa in khau luai zong om maw. Subscribe khong pia nai lo na om vua le subscribe na mek saisai vek vuai. Nidang ciang na et et nop vua le maw, tua i kei le mu nawn lo ding na hi uh aw. Ka laisai thupi valval tak uh hi. I khau tunga pai cih khawng, khau tunga luai ei hi leh i langkhat khawng ngiam kezuk dek dih veng maw. Nidana deihtaka kha bangzah hiam khat a kisinte bel maimai het lo veve ding cih thei hi maw. Sek mahmah ding uh ahi ve. Kifit mahmah uh maw. Picing sa peuhmah ing maw hi veve ah. Khau luai hih bang bel baih peuhmah dih a. Ka laisai, ka laisai. Tungto zo mawk nam maw. Aw. Tungto zo e. Luai suk ziau e, a langkhat pan. Hih zong pen baih dia um het lo hi ngei hiah. Nen leu cin. A pam ah sik khau, sik ling om in ah tua kikhung in tua nuai ah bok maw. Tua pen damtaka pai hi lo in nawh pai mahmah uh ahi ve. Minute ciang tan hi kha dih ahi ve. In ma khawng nungzang khawng kui kha le pen baih vet lo dih maw. In tuate suang guh lak, suang guh laka pai dan hi lai maw. Kiu ta pai ziahziah uh e. Hih cianga tui lak hi le kilawm ei maw taw. Buan lak. Aw. Buan vakin peih keng cih bang om thei pha lo maw. Khiang va thau tawi lai, thau tawh kap. Den bang a thau kap hi ci bang aw. Tun zong kap e. A laisai. Cik zet huai tak e kap khial kha leh. Tua kei le amau pai khial kha leh. Ma a git kheng kha leh kikap kha dih hi mawk ai maw. Kician taktak ai ve. Setset mai ah. Sang peuhmah dih lo maw ma maw. Ma tung a kah to in ma tung pan len khak zong bel. Lungsim hangsan lote din baih peuhmah lo dih ve. Leng kha ngam keng e cih theih lah hi het lo dih cia maw. Celcel mai ah kician thei mahmah. Thau kap sin hi dih ve maw hi leuleu cianga. Kician thei mahmah e. Galdo dih le zong pen kisinna mah bel a kician mah a kul hi mawk in maw. Ei, Zomite khawng in dan i neih nai kei le zong hanciam tak mahmah dih ta ve. Galkap khat uh pen kihtak huai mahmah pah dih hi mawk ai ve, mawkmawk het lo dih cihna hi maw, hi maw. Kician setset mahmah uh e. Picing tiptep, ai a mun mahmah zong picing sa mawk ing maw. A mun mahmah zong picing in ah thupi ngiat maw. Thau kap sinna. Hi le kilawm ei ma tengah a en le en lo. A ding khawng om liang le kilawm ei. Khaya, khaya. Na siai mah tawh. Video a dang tawh din nidang ciang kimu kik ni maw le, tua zah ci phot ni le.